إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وصلوات الله وسلامه عليه. أوصي نفسي وإياكم بتقوى الله تعالى، فاتقوه وأطيعوه. إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. أما بعد. Уггар хьалха сайга, тӀаккха шуьга весет ду Делах кхерарца. ХӀунда аьлча АллахӀ Дала вайга весет дина дера, вайл хьалха дӀадахана хиллачу умматашка весет дина дера, амар дина дера. ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله, боху Дала, шул хьалха шайна тептарш даьхкийтина, жайнаш даьхкийтина умматашка весет динера оха, ай амар динера, иштта шуьга амар ду Делах кхерарца, Делах кхераре кхайкхарца. Дала Шех кхерчарех дойла вай. Делах кхера деза вайга, вайгара Дала дихкина долу хӀума вайгара даларех. Вайгара Дала дихкина хӀума даьллачу хенахь сиха Делах кхера деза вай, и дихкина хӀуманах дарна дохко а дойла, тоба а дойла, юха а дойла, кхин и гӀо болх бан а ца беш, дика балха царний ша бина хилла болу гӀо болхий къа дӀадайарца. Дала царех дойла вай. Дахана хилла болчу рузбанехь вайна дика белхаш буьйцуш хьехам бина. صنائع المعروف تقي مصارع السوء бохуш хьадис далош. Адамо дика белхаш баро, дика болх бу, муьлхха а Къуръаний, суннатий, нехан юкъахь дика болх бу аьлла хеташ, хьарам доцу хӀума хила дезаш ду иза. И дика белхаш берриге баро, бан гӀертаро, مصارع السوء юхатуху боху. Айа цӀеххьана хилар валарш. Хин буха вахана, я цӀе яьлла, я гӀо лалуш йоцуш йолу цамгар кхетта, я, масалан, таханлерчу дийнахь цӀеххьана машенахь воьдуш тӀе кхин машен тоьхна валар, иштта цхьа цӀеххьана йогӀуш хиларш йолу вочуш балхехь а, валарх, кхиболу белхашах юхатуху шуна боху, дика беш хилла болу белхаш, дика белхаш барехь а къахьегаро, дика белхаш барехь а вовшийн къийсадаларо. И дика болх бара, Дала Къуръан чохь вай дерриге кхайкхина хӀума а ду иза, Делах тешаш хилла болчу массо а нахе кхайкхам бина Дала боху: اركعوا واسجدوا واعبدوا ربكم وافعلوا الخير لعلكم تفلحون. ХӀай Делах тешаш хилла долу нах, шу цхьаьний рукуӀе оьгӀийла, шу цхьаьний сужуде оьгӀийла, айа, аша цхьаьний жамаӀатехь ламазаш дойла. Иштта аша кхин долу Далла Ӏибадаташ дойла. وافعلوا الخير, аша дика белхаш бойла, لعلكم تفلحون, иштта шу хилахь, декъала хила герга ду шу, декъала хир ду шу, боху Дала. Дала царех дойла вай. Дика белхаша яккъа хьехамаш барца, я ша вахьахийна марха кхабарца, я мамаш дар, и дац, иша коьрта фарзнехь доллушехь, бусалба дин хиларе рукнаш йоллушехь, амма дика белхаша кхин шорта ду, адамийн коьрта чу ца даллал дукха. Масалан, шен дегӀаца нахана дика болх бан гӀертар. Хийла стаг хуьлу, ахь вуьшта куьйгаца гӀа дан дезаш, я когаца гӀа дан дезаш, я цхьа хӀума физически оха дегӀан меженца царна гӀа дан дезаш, хьан дог ца догӀу цунна и дика болх бан. Биснарш матца бийр бу цо, кхечу хӀуманца бийр бу, амма дегӀаца бан ца лаьа цунна. Амма пайхамарший иштта хьалха дӀабахана болчу дикачу нехий, гӀиллакхехь церан суннатехь хилла, и шайн дегӀаца шайга далуш долу дика болх бара. Масалан, Муса-пайхамар сурат Къасас чохь цуьнан дийцар дуьйцу, вай ма-хаъара, цуьнан къомах болчунна, ФирӀавнан къомах болчуьра юкъахь дов даьлла, шечунна тӀе а тевжина, цо дӀатеттинехь я тоьхнехь а, хьуна карах стаг велла хилла-кх. Юха иза махкара вала везна и, хӀунда аьлча хӀара вен гуллучу хенахь цхьамма хаам беана, хӀокхара дӀавала, хьо вен гӀерташ бу хьуна аьлла. Юха яа яа ма йоцуш, хьаэца кхин хӀума а йоцуш, гӀийлал хьоьгуш, Мадьян йолчу агӀор дӀавахара и бах. ТӀаьхьабовла бен хӀара вен гӀерташ нах бу, дӀаведа хӀара а ву, яа яа ма яц, малхий дац. Мадьян, فلما ورد ماء مدين وجد عليه أمة من الناس يسقون ووجد من دونهما امرأتين تذودان قال ما خطبكما قالتا لا نسقي حتى يصدر الرعاء وأبونا شيخ كبير аьлла аят даьлла Дала. И Муса-пайхамара, и Мадьяне церан хи тӀе ваханчу хенахь, цуьнан гийра бо, цхьаболу бежӀой, жаӀой я, шайн я даьхнина хи мийлош, кхин цхьа ши зуда гира цуьнан шайн даьхни юхалоьхкуш, иза хин тӀе ца догӀуьйтуш. Цо хаьттира боху: «ما خطبكما», аша шуна лелорг хӀун ду аьлла, наха хи молучу хенахь, шу шайн даьхни юхалоьхкуш ма ду аьлла. Цара элира боху: «لا نسقي حتى يصدر الرعاء وأبونا شيخ كبير». Оха тхайн даьхнина хи ца малдо, уьш дӀабовллалц. ХӀокхунна хаттар кхоллахь, шу хӀунда дахкийтина, цӀахь цхьа а борша стаг вац аьлла хаттар кхоллахь аьлла, сиха а элира боху цара: «وأبونا شيخ كبير», тхан да воккха стаг ву-кх аьлла. Иза даьхни вукху божаршца юкъа а гӀерташ, иза дӀасадетташ, цара ала ца деза дешнаш а олуш, забарш а еш, иза юкъахь хи мало йиш йолуш бара уьш, амма шайн сий лардеш, шайн цӀахь волу къена хилла волчу ден сий лардеш, уьш дӀабовллалц забар до, уьш дӀабаханчул тӀаьхьа мел хала делахь, хи а малдой дӀабоьлхуш хилла уьш. فسقى لهما, ва Муса-пайхамара цуьнан даьхнина, церан даьхнашна хи малийра боху. ХӀокхуьнга доьхуш дац цара, вай со пайхамар ву, со кӀадвелла ву, со ведда вогӀуш ву, аса яа миъна яц ца боху цо. فسقى لهما, церан шина даьхнина хи малийра цо боху. ثم تولى إلى الظل, тӀаккха цхьа ӀиндагӀ буха а вахана, Деле доӀа дира цо боху. رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير аьлла, хӀей сан Дела, ахь суна боссийна хилла болчу дика белхашхий чӀогӀа хьашт ду-кх ша аьлла. Вай со вала-вала, хӀинца ахь ца лахь, со лийр ву ца боху цо, хаза доӀа ду и Ӏаьрбийн маттара, нохчийн матта ца даккхал хаза а долуша, ахь суна леррина хилла болу дикачу белхашка чӀогӀа хьашт ду-кх ша аьлла, Деле доӀа дира цо боху. Вайн аятехь билгал долуш дерг хӀун ду? Муса-пайхамара шен дегӀаца, шен шина кегацаний, нехан муьлш бу ца хууш, мехкарший даьхнина, цара доьхуш доцуш, гӀо де доьхуш доцуш, царна хи а малийра цо боху, ша хи малийначул тӀаьхьа цуьнан церан юкъаметтиг дӀаелира боху. Цул тӀаьхьа забарш еш, хьо мила ю, со мила ю ца боху цо, хи малийна, хи мел бевлла, хӀара царна юххера дӀа а ваьлла, дӀа а ваьлла. Церан сий лардеш. فجاءته إحداهما تمشي على استحياء, аят чекхдоккху вай жиммала. Цара шиннах цхьаъ еара боху цунна тӀе. Цхьа хан яьллачу хенахьа, تمشي على استحياء, йогӀучу хенахьа, эхь хетарца йогӀуш яра уьш боху. Шина йоӀах цхьаъ тӀейогӀучу хенахьа, цунна царна хетта хилла долу эхь, къематде даллалц, хӀорамма вай Къуръан чекх ма цуздоккху, и аят дешаза, дешча бен Къуръан кхоччуш хир доцуш, хӀорамма доьшучу хенахьа, и шиннах цхьаъ еара, Муса-пайхамарна тӀе йогӀучу хенахьа, эхь хеташ тӀе йогӀуш яра уьш. Цо элира боху: إن أبي يدعوك ليجزيك أجر ما سقيت لنا, тхан дас хьо хьакхойкхуш ву, ахь тхан даьхнина хи малдарна хьуна цунна дуьхьал ял яла. ЦӀахь волу да къонах ву, хӀара къонах ву, тӀейогӀуш хилла йоӀ гӀиллакхехь эхь хеташ йоӀ ю. Вай таханлерчу дийнахь вайна доккха масал долуша хӀора дешангахь де масалш ду-кх. Юха цуьнан дена тӀегӀанчу хенахь цо: نجوت من القوم الظالمين, хьо зуламе хилла болу къоманах хьалхаваьлла, ФирӀавний латта тӀе дӀаваьлла, кхечу латтахь ву, хӀокхахь цуьнан сехьа бовла йиш йоцуш ду хьуна аьлла. И шина йоӀах цхьамма: يا أبت استأجره, хӀай сан да, хӀара вайн йолехь йоллуш лацахь а вай даьхни тӀе. إن خير من استأجرت القوي الأمين, элира боху цо. Ахь лоцуш хилчахь уггар гӀолехьниг хӀара ву хьуна, القوي, дегӀехь ницкъ болуш, даьхнина хи малочу хенахь гина гучубаьлла царна цуьнан ницкъ, الأمين, тешаме а волуш. ЙоӀ цара хьавогӀучу хенахь шен хьалха а яьккхина, я юххе а яьккхина вогӀуш ца хили, шен тӀехьа а яьккхина, цуьнан хьарамчу агӀор тӀе бӀаьргаш ца хьежо. Вайн аятехь билгал хӀун долу, и Муса-пайхамар шен дегӀаца, шен меженаш нахана гӀуллакх деш хилар. Я Ӏийса-пайхамар, Делера салам хуьлда цунна, цо Къуръан чохь аят, цо аьлла дешнаш ду: وجعلني مباركا أين ما كنت. Дала со беркате вина, со миччахь валахь. Дала со беркате вина бохург, аятехь тафсир дечара боху, Дала со нахана пайденна вина, со миччахь валахь, муьлххачу хьолехь, шегара хьаболуш хилла болу пайда, кийгаца, когашца, хьекъаллица, муьлххачу агӀор къа а хьоьгуш бан безаш берг, беш и барехь тавфикъ даларца ша беркате вина бохург ду и. Я вай пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, вайна ма хаьара, муьлхха стагехь чул сов ницкъ болуш хилла ву-кх иза. Муьлхха стагехь сов ницкъ болуш ца хилча, цуьнан душ хилла долчу вахье, Деле дешнаш душ хьан наггахьа, и вахье душ хьан говра бере волчу хенахь, говран тӀехьа вогӀучу хенахьа, и дешнаш дукха даздой, цара дукха вахьа таӀой, говра гӀа а чӀал совца саца бара цуьнан говра. Дукха ницкъ хуьлу. И ницкъанна, и ницкъ хуьлуш болу ницкъанна дуьхьал баккха, ла, ницкъ ма беза, цундела вайн билгал ду цуьнан ницкъ хилар, вайл чул сов. Амма Ӏайшате, Дела реза хила цуьнга, хаьттинчу хенахь, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, охьахиъна ламаз дан дора аьллачу хенахь, дора аьлла цо, баӀдама хьатӀамахӀун-нас. Нехан гӀуллакхаш деш кӀадлой, дукха нехан гӀуллакхаш дой кӀадлой, дийнахь сарца делахь шайн дахарехь. И дегӀан ницкъ дӀа а болий, кхин ламаз дӀахӀотта ницкъ боцуша, хиъ Ӏаш ламаз дора цо аьлла. Билгало доккху цо, шен межен, шен кийгаца, нахана кийгаца къахьега дезаш делахь, кийгаца къахьоьгуш, хӀан, хӀара сан киг хьан киг ду, хӀун дан деза бохуша, когашца къахьега делахь, хӀан, хӀара сан ши ког хьан киг санна лара бохуша, и мискане, даьӀахкане, гӀийлачу нахана дӀахӀоьттина къахьоьгуш хилла уьш. Вайна моьтту дика боху, яккха цхьа ламаз, марха шайга далуш дела сагӀа дац шуна, дукха дика белхаша шен дегӀаца царний къахьега дезаш ду. Къаьстина мархи баттахь хӀораннаг багахь марха долуш хуьлу вай, вай марха вайна тӀедиллар. Вайн ма хаьара, 15-ра ваьлла валахь, бусалба валахь, 15-ра ваьлла валахь, могуш а валахь, новкъа ваьлла вацахь, хӀоранна тӀехь ду-кх вай. И марха ца кхаьбча доккха къа а хуьлуш, цо Дала ял йолу бехказло йоцуш, цо цхьа марха дитахь, шен дахарехь дисина йолу дега дахар, цо марха кхабахха, и шен фарз дисина хилла долу мархи ял кхочур воцуш, хӀунда аьлча фарз фарз ду, и фарз кхобуш хилла долу мархи бутт кхин цунна цкъа фарз ца кхобуш богӀур бац, дисина дерг Дала ша меттахӀоттош дацахь, меттахӀуттур дац цунна ял. Мархи бутт бу вайна тӀебогӀуш. Иза мархи баттахь вай и бага дӀайихкина, яа ма ца яош, вайга хи ца молуьйтуш, вайга дина, иза хьикматехь, Делан хьекъалаллехь цхьаъ ду, иштта нах буй хаийта вайна хьама. Вайн хӀорамма мацдале хьалха шолгӀа яа ма тӀеюуш ма дай вай дерриге, мацдалар хӀинца башха хӀун ду ца цхьаболчу нахана. Амма хӀун ду хаийтина, иштта и меца нах буй хаийта, Ӏомма суьйранна малх дӀабуьйшина тӀехь яа йиш йолуш, яа йолуш ву. Амма суьйранна, я цунна кхана, я селханна яаза кхоччуш вуззалц ахь юуш долу даар дааза дуккха нах буй хаийтархьама, иза нехан гӀуллакхашка хьажийтархьама. ЗаьӀап нах буй хаийтархьама, цомгуш нах буй хаийтархьама, и хьан дог жима кӀадда а делла, хьан и писал, и ва кӀадделла хилла долу доӀиг вахьа таӀийтина, гӀийлачу нехан гӀуллакхе хьажийтархьама, иштта цхьана хьикматехь, хьекъалаллехь, цхьа хьекъалалла и ю. Иза мархи баттахь вайна хӀорамма далур долу хӀуманах хӀун ду? Цхьана дийнахь Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хаьттина: «Ман минкумул йовма асбахьа саиман?» Шух тахана марха а долуш Ӏуьйранна мила ваьлла аьлла. Абу Бакрас, Дела реза хила цунга, элира: «Ба ана, я РасулаллахӀ, со ваьлла хьуна, Делан элча, марха а долуш Ӏуьйранна». Ай, са ду марха боху-кх цуьнан. «Ва ман минкумул йовма иттабаӀал жаназа?» аьлла-кх тӀаккха юха элча. Юха хаттар дина: «Шух тахана велла волу стаг, цунна дакъа ламаз а дина, и дӀаваллалц кешнашкахь мила Ӏийна?» аьлла. Юха Абу Бакрас, Дела реза хила цунна, аьлла: «Ана, я РасулаллахӀ, со Ӏийна хьуна, хӀай Делан элча», аьлла. «Ман минкумул йовма Ӏада маридан?» аьлла юха элчано. «Шух тахана цомгуш стагана тӀехӀотта мила вахана?» аьлла. Юха Абу Бакрас, Дела реза хила цунна, аьлла: «Ана, я РасулаллахӀ, со вахана хьуна, со тӀехӀоьттина-кх цомгуш стагана», аьлла. Юха доьазлагӀа хаттар дина элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: «Ман минкумул йовма атӀама мискинан?» Шух тахана хьан миска стаг вузийна? Юха, Дела реза хила цунна, Абу Бакрас аьлла: «Ана, я РасулаллахӀ, ас вузийна хьуна миска стаг», аьлла. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла цуьнга: «МажтамаӀа фи мриин илла ва дахалал жанна». И диъ болх цхьана стагахь гуллур ма бац, и ялсамане гӀур волуш бен. Ай, вай хӀоранна марха кхобуш хилча, цхьаъ юьртахь велла хилча, цхьамма дӀавалар вара ца бохуш, я со ламазаш деш вара, со зухьа ламазаш дан дезаш ву, со хӀинца суннатехь дӀавижа везаш ву, делкъал тӀехь бохуш, и ца бохуш, хьан юьртахь стаг веллехьа, Хьо иштта чӀогӀа суьпа стаг валахьа, наха санна дӀа а хӀоьттина, цара дакъа ламаз а деш, наха цхьа ваха а вахана, кешнашка а вахана дӀа а вахалц, цӀаьшцунна доӀа а деш, и Деле веха а воьхуш Ӏийча, и шиъ дӀадаьлча, бух шиъ дуьсу хьуна, могуш воцуш хилла стагана тӀехӀоттар, миска стаг вузвар. И диъ хӀума гулдан мархи баттахь къаьстина атто ду. И диъ хӀума вайга гулделча, и диъ доцуш гуло дезаш ду вай, хӀунда аьлча, фастабикъул хайрат, дика белшкахь вовшийн къа а хьоьгуш, вовшийн сутара долуш, вовшийн къий а ца луш бен аьлла вайга, ша дика белхаш хьалхарниг хьалха боккхуш хила безаш бу и дика болх. Масалан, юххехь яьлла цӀа ю, цӀа дӀаяар хьуна важиб ду, хьо со ламазаш деш ву бахарх, гӀуллакх ца хуьлу, хьайн ламазаш юхадийр ду ахь, юххехь яьлла цӀа дӀае. Я, масалан, иза дӀавуллуш волу стаг, со вижина Ӏаш ву, со суннатехь дӀавуьжуш ву аларх ца тоьа, и цул хьалхара и стаг дӀаволлар ду. И хьалхарниг хьалха а доккхуш, дика белхаш бан дезаш ду вай. Дала дика белхаш барехьа тавфикъ лойла вайна Дала, дика хӀума хезчух пайда оьцучарах дойла вай. Иштта и вовшийн дика белхаш бар бича, тӀаккха юхатуху вайна цӀеххьара йолу цамгарш, цӀеххьара валарш, ша стагана и хӀума дала ахь хала хӀума дац, муьлхха шен хӀинца хӀара болх бан еза, муьлхха гӀалбар бой бохуш, и жимма ког цо гӀулчаш дӀаяккхачахь Дала гӀо до цуьнан, цо когаш юхабаха болахьа, шайтӀано юхаветта, и дӀа ког боккхуш хила дезаш ду вай. Дала тавфикъ лойла вайна. Алхьамдулиллахи раббил Ӏаламин.